Frouezh an istor emañ frouezh an istor emañ ar brezhoneg. Deus pelec'h e teu ar brezhoneg? Deus ur yezh, ur yezh kozh a oa ar predeneg. Ar predeneg hag a oa komzet 'baoe dre vras 500 vloaz 'raok Jezuz-Krist. 500 vloaz 'raok Jezuz-Krist zo kalz. Hag ar predeneg-mañ oa ur yezh kaozet kaozet gant tud Bretoned, Britonez e latineg, hag ar predeneg-mañ oa ur yezh tost, tost-tre ouzh ar galianeg. Pa, pa lennit Commentary Julius, Julius Caesar war-dro brezel bro, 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 Bro-C'hall e, e lennot hag e oaint degaset an danvez-drouized e Enez Preden, e Breizh-Veur ma peus c'hoant, e Enez Preden evit bezañ kelennet. Met bet oa ur yezh boutin etre ar Vretoned d'ar mare-se hag ar Galianed. Pa welit Joli Thorax, ba album Astérix, Joli Thorax o tont da wel Astérix e genderv, se zo kazi an istor. Pevare eo deuet ar brezhoneg eo deuet ar brezhoneg ar predeneg da vezañ brezhoneg. Ur mojenn ur mojenn hag a zo bet miret e Bro-Kembre. Mojenn an impalaer Maksen. Ur barzhoneg anvet Breizhoued Maksen Vledig hag ez eus ivez un testenn anvet Historia Brittonum skrivet gant Nennius. Nennius zo ur paotr iskis-tre. Nennius zo kazi sur ur paotr deus Breizh, met hag a veve e Breizh-Veur. N'a ket N'a ket un dra iskis d'ar marse. Petra, petra eo mojenn Maxen? Bon, Maxen zo, impal, zo un impalaer. Gen eus, gen eus embann, emgannet, emgannet un impalaer all ga, ga soudard deus, deus Preden, deus Enez Preden. E, ga soudarded deus Enez Preden d'ar marse oaint renet Gant ur ri, roue, out edaou edaou en, eidam pe eidam an hengozh, hag ur mab oa Kenan, skrivet C-Y-N-A-N e kembraeg, Kenan Meriadeg. Kenan Meriadeg, pa oa echu e servij Dindan an impalaer e Kanan a aloub bro Armorica hag a ya da ga e soudarded hag ar bro Armorica a ya da a ya da vezañ n'eo ket n'eo ket Breizh c'hoazh, Ledav. Hag hiziv an deiz e kembraeg e vez graet Lledaw deus deus Breizh. An istor-mañ a lâr, ar vojenn-mañ kentoc'h, a lâr Pa oaint soudarded oc'h aloubiñ bro Armorica, bro Letavia, lâret o deus an dud, troc'het o deus tevet ar merc'hed evit mirout evit mirout o yezh dezhe, evit mirout reizh o yezh dezhe. Istor ur vojenn eo evel-just. Ur vojenn anavezet anavezet mat, mat-kenañ ha brudet-tre E broioù giz Bro-Kembre pe Bro-Kernev-Uhel, Bro-Kernev-Veur. Neuze, petra zo dindan ar vojenn-mañ zo un dra zo un dra a-bouez. Pezh zo sur, Bretoned zo Bretoned deus deus Enez Preden zo bet e Breizh zo bet e Breizh e e an dachenn hag a zeuio da vezañ Breizh abaoe ar pevare kantved. Mare Maximus, Maximus zo Maxen. Ha setu perak e komzomp brezhoneg bremañ. Hervez ar vojenn. Bon, kudenn kentañ ur yezh anvet henvrezhoneg, n'eo ket hor brezhoneg c'hoazh, met dont raio, zo da gentañ arched mein Le Marec. E-kichen en Alre, hein, war, war parrez Krac'h, ez eus ez eus ur gêriadenn bihan gêriadenn bihan anvet Le Marec. Ha ba Le Marec ez eus ur chapel, ha 'ba ar chapel-mañ ez eus un arched mein. Barn ar chenmen-mañ ez eus skritadenn Ira ema Inri. Frazenn kentañ e brezhoneg. Kavet 'vez ivez glozoù goudrit petra eo ur c'hloz. Ur c'hloz zo un tamm skritadenn, un dornskrid, plegañ petra signifi ur ger ur ger e latineg evit displegañ anezhañ e er yezh komzet gant ar pobl. Hein. Vulgo dictu, abal pe un dra giz. Un dastumadeg a c'hlozoù zo bet zo bet kas da benn gant Léon Fleuriot hag a zo ur paotr hag a oa ur paotr barrek-kenañ war-dro ar brezhoneg kozh, war-dro an brezhoneg. Bez eus ivez dornskrid Leide, dornskrid Leide da lâret eo. Ba an dornskrid-mañ a zo bet kavet e Broioù-Izel, Bro-Holland ma peus c'hoant, e vez kavet gerioù gerioù e brezhoneg e brezhoneg kozh, e gerioù e henvrezhoneg, giz abal ha gerioù ha gerioù all. E peseurt stad emañ ar brezhoneg d'ar mare-se? Ar brezhoneg, an henvrezhoneg, ur yezh pinvidik a-walc'h, kap da kap da zisplegañ traoù un tammig abstract. Ur yezh hag a oa kaozet gant ar ri, gant ar rouaned, gant an aotrouned, gant noblañs. An holl gevredad a gaoze brezhoneg d'ar mare-se. Ur seurt oad aour ma peus c'hoant evit ar brezhoneg. N'eus ket chomet kalz siwazh. E perak n'eus ket chomet kalz anezhañ peogwir ar Vikinged zo deuet. E fin an navvet kantved. Ur gwallreustl e oa e oa aloubidigezh ar Vikinged. Hein. Relegoù Sant Gwenole hag a oa hag a oa e Landevenneg zo aet betek Montreuil-sur-Mer. Sant Salaün hag a oa bet hag a oa bet ri ri Breizh zo aet da da Pithiviers. Ba iliz Pithiviers ez eus relegoù Saint-Salomon. Ma peus c'hoant mont da Pithiviers, ret vefe matresse ober ur pardon evit Sant Salomon. Sant Salomon hag a zo ur sant un tammig ispisial, peogwir neus kroget peogwir evit bezañ roue, ri d'ar marse, ri e e henvrezhoneg, e neus e neus da gentañ lâret lâret Erispoe, Erispoe a oa mab Nominoe. Ar pezh a c'hoarvez gant ar Vikigned zo, zo ur spont evit Breizh, ur spont evit sevenadur Breizh. Ken, ma n'eo ar brezhoneg nemet yezh ar beizanted ha matresse ar veleien, dont ra deus ar mare-mañ. Perak? Peogwir an aotrouned zo aet e Bro-C'hall, zo aet d'ar reter evit evit saveteñ evit saveteñ o buhez dezhe. Hag kroget o deus da gaozeal nompas galleg, romaneg ne lâran ket. Neuze, krog an noblañs zo kroget da be setu setu kudenn aloubidigezh ar Vikinged. Mallozh roet d'ar Vikinged. Echu a raio oad an henvrezhoneg e 1119. 1119, perak 1119, peogwir e 1119 e varv Alan Fergant. Alan Fergant zo dug diwezhañ Breizh hag en deus komzet brezhoneg. Gant marv Alan Fergant krog e krog mare ar c'hrennvrezhoneg, moyen breton e galleg. Ar c'hrennvrezhoneg zo zo ur ur maread Ur walc'h peogwir dont ra neuze eus an daouzekvet kantved betek ar seitekvet kantved. Ar ren brezhoneg zo yezh ar veleien hag ar beizanted. Perak yezh ar veleien peogwir ar veleien, ar venec'h a zeu deus ar maez, deus su diwar ar maez. Ar veleien a zle preg. N'hellit preg nemet e yezh tud ar tud ar barrez neuze. An iliz zo bet bepred zo bet bepred opportunist war-dro kudenn ar yezh. N'eus n'eus ideologiezh ebet. Ar veleien, yezh ar beizanted, ha koulskoude yezh an dud desket. Perak? Peogwir, bon, da gentañ, ar veleien zo tud desket. Hag Ar bezanted tud tud diwar ar maez, tud tud ar poblañs e e Breizh, n'int ket ket zo n'int ket ket diskiant da perzek da perzekvet kantved. Bet e oa skolioù e Breizh e pep parrez, bet e oa Ha be, hag a tud ar vuga, tud ar vugale a oant sañset bezañ kap da gelenn o bugale dezhe. Ha ren brezhoneg, ha brezhoneg, yezh a dud desket, yezh ga ur yezh gant un doare skrivañ, ispisial un doare skrivañ unvanet. Ya, testennoù zo, testennoù zo hag a zo bet deus ar deus ar maread-mañ. Da gentañ bez' eus pezhioù c'hoariva, kalz a pezhioù c'hoariva giz Buhez Santez-Nonn. Ha bez' eus evel-just, e fin ar pemzekvet kantved, ez eus ar c'hatolikon. Petra eo ar c'hatolikon? Ur geriadur latineg, galleg, brezhoneg. Ur geriadur evit ar, evit ar c'hloareien, ur geriadur evit, evit an dud desket, hag ar pezh zo iskis ar c'hatolikon zo niver ar, ar gerioù hanter gallek, hanter brezhonek. Un dra ispisial-tre pa lennit, pa lennit un testenn e krennvrezhoneg. Un dra iskis-tre zo pouez zo niver ar gerioù gallek. Er c'hrennvrezhoneg e vez kavet un dra didennus-kenañ hag a zo an enklotennoù. Gwidrit peseurt ober gwerzennoù e galleg, e galleg an alexandrin, an octosyllabe hag all, e latineg, an hexamètre dactylique, pentamètre, distique élégiaque, hag all, hag all, senerion bikatalyptique, etc. Hag e brezhoneg ez eus an enklotennoù. N'em eus taolenn ebet. An enkle... Wech kentañ e vez gwelet an klotennoù zo 'ba zo 'ba ur barzhoneg bihan hag a zo bet miret e en en un dornskrid, an gwenn e gwenn am laouenaas, an hegarat, an laka glas, an gwenn e gwenn e gwenn ha neuze ez eus klotennoù e-barzh ar werzenn. Ur sistem ispisial-tre ne vez kavet nemet e Bro-Sina hag ivez e kembraeg. Kembraeg e vez anvet an doare-mañ d'ober gwerzennoù e vez anvet Kenghanez. Hag ez eus pezhioù c'hoariva hir a-walc'h a zo, a zo skrivet gant an doare-mañ d'ober gwerzennoù. N'ouzer ket c'hoazh Peseurt mod e oa miret an doare-mañ? Ur gwir gudenn eo hiziv an deiz, peseurt mod e vez miret an doare-mañ d'ober gwerzennoù? Piv a gelenne, piv n'eus kelennet? Peogwir ur sistem ur sistem start-tre, ur sistem diaes-tre. Ar c'hrennvrezhoneg a bad betek betek ar bloaz C'hwezek nav hag hanter-kant. Da marse e teu er-maez Le Sacré Collège de Jésus, embannet gant an Tad Maner, le Père Maunoir, le bienheureux Père Maunoir. Petra eo le Sacré Collège de Jésus? Ben, giz giz eo anv a zispleg. Le Sacré Collège de Jésus zo levr evit deskiñ ar brezhoneg. Met peseurt brezhoneg? An tad Maner zo ganet zo ganet e Fougères. Ur jezuit mat. C'hoant 'ma mont mont da ginnig an Aviel d'an Indianed. Roit eo bet dezhañ tud Breizh-Izel. Ha desket 'neus ar brezhoneg. Bez' eus ar vojenn hag a lâr oh, an tad Maner 'neus desket ar brezhoneg en un nozvezh, n'eo ket gwir. Ah ben non, mais klevet 'meus se, klevet 'meus se, hein. 'Benn daou viz e oa kap da gaozeal brezhoneg. E-pad mare ar c'hrennvrezhoneg e oa ar brezhoneg, e oa doare skrivañ ar brezhoneg unvanet. Ar peurunvan N'eus pas ar peurunvan n'eo ket n'eo ket n'eo ket bet ijinet gant tud Gwalarn. Ar cheñchamantoù n'eus n'eus graet an tad Maner, n'eus kas da benn an tad Maner, o deus padet kalz peogwir hiziv an deiz e vev bepred ar brezhoneg hervez ar cheñchamantoù-mañ. Betek an dispac'h, betek ar reveulzi ma peus c'hoant, emañ stad ar brezhoneg. N'eo ket re fall, met Memes tra, dispizet eo ar brezhoneg. Skrid ebet deus ar melestradurezh, skrid ebet e brezhoneg. Ar brezhoneg n'eo ket yezh ar melestradur, n'eo ket yezh, n'eo ket yezh ofisiel 'benn fin. Ur seurt yezh komzet gant ar gouerien pe pe gant... 'Ba ar skol, n'eus kudenn ebet, peogwir er skol, d'ar marse, betek ar reveulzi, ne vez komzet nemet latineg. Ne oa studiet nag ar galleg nag ar brezhoneg, nemet al latineg. An dispar e teuont kinnigoù nevez. Da gentañ ez eus gant teuliad Abbé Grégoire, petra n'eus petra n'eus skrivet Abbé Grégoire. Ah, an Abbé Grégoire zo ur paotr desket ha goût 'oar mat-tre petra eo ar brezhoneg. Goût 'oar ar brezhoneg zo ur yezh keltiek, hein, n'eo ket n'eo ket rannyezh, n'eo ket ur patois bennak, met ur yezh goût 'ra. Hervez ar relijion nevez, ret eo lazhañ ar brezhoneg, ret eo lazhañ an holl rannyezhoù, an holl yezhoù rannvro. Goude an Abbé Grégoire e teu Barrère, Barrère deus ar C'homite de salut public, Barrère hag a skriv Le fanatisme par le basque, le fédéralisme par le bas breton, hag all hag all. Ha dre, dre an dud-se e vez e vez kavet pouez an ideologiezh. Pas comme an holl hag a zo amañ emgann evit ar brezhoneg, pe d'un doare pe d'un all. D'ar c'hontrol ez eus pouez un ideologiezh. Soñj 'm eus hag me oa oc'h ober ur pennad-kozh gant Claude Goasguen, ha Claude Goasguen na na savet ur kinnig lezenn Evit ar yezhoù rannvro, Claude Goasguen ha tud eus an, deus an tu kleiz, tud eus an tu dioù, enfin, forzh petra. Hag en a d'ar Marseille en a lâr deomp, met pa komzit war-dro ar yezhoù rannvro gant Philippe Seguin, Philippe Seguin a ra teologiezh. Evit Philippe Seguin, ar yezhoù rannvro zo kazi ur seurt blasfem. N'eo ket, n'eo ket ken, n'eo ket ken prederiañ, n'eo ket ken politikerezh, relijion eo. Ha an dra-mañ zo c'hoarvezet, zo deuet gant an dispac'h. Ha bez' eus bet ivez pouez ar greizennerezh, ha goude ar greizennerezh, dreist-holl goude goude an dispac'h gant Napoleon. Ha goude Napoleon e teu ar romantism hag ar romantelezh ma peus c'hoant. Hag ar romanted, ar romantiked a zizal Breizh hag e sevenadur. Ha ma peus c'hoant, bez a ran George Sand neus skrivet traoù brav-kenañ, n'eo ket, n'eo ket amañ, n'eo ket amañ siwazh. Neus ket neus skrivet traoù traoù brav-kenañ war-dro ar brezhoneg, la neus la la neus je qui la neus goude après avoir lu le Barzhaz Breizh, il faudrait se retirer son chapeau devant tout breton qu'on croiserait. Evel-just, an holl an holl int ket a-du a Prosper Mérimée là-haut. Donc, au lieu de notre jolie patente de comprendre toujours quelque chose, c'est une langue que le diable a inventée, que l'on parle là-bas, qu'il a pas moins de quatre dialectes très différents. Lavaret din pelec'h a zo unan bennak hag a, hag hag o zefe gallek, hein, lenn ran ar pezh zo skrivet, o zefe gallek, voilà tout ce que j'ai pu apprendre à dire en m'écorchant le gosier. Dites-moi où il y a quelqu'un qui parle français, et jamais à moins qu'on lui fasse une opération chirurgicale, un Provençal prononcera Peler, mangez une olive crue et en crachant, vous ferez un bruit approchant, approchant ce re. Setu evit Mérimée. Hag avant mat Colomba. Hein. Bon, nemet Lisparvo, neuze ar, romant, ar romantiked a deus izoloet adarre Breizh, ar broioù keltiek, hein, a-enep, a-enep, a-enep al latineg hag all. Hag er sar Kervarker neus kroget da zastum, da zastum kanaouennoù. Bon, bez' eus bet tabut, rebechet eo bet dezhañ e brezhoneg hag all. Bon, pezh zo, pezh zo gwir. Int zo sur. Int zo sur hag e komze Kervarker brezhoneg mat. Komz re, komz re brezhoneg mat, met brezhoneg e c'hornad. Hein, da brezhoneg bro Kerne-ar-Su. Kerne-Izel, Kerne-Izel, bro Kerne-ar-Su, da lâret eo brezhoneg Skaer, Brezhoneg Kemperle, ya. Bon. Hag komz 'rae ur brezhoneg rannyezhel-tre ha kavet kavet eo bet e garnezioù e garnezioù dastumad dastumadur. Ne oare ket skrivañ ar brezhoneg, ne oare ket a-dra-sur lenn ar brezhoneg met notet ar notet notet en deus ar pezh a ar pezh a gleve. Hag goude-se pa oa erru da Bariz, ah n'eo ket ho prehoneg n'eo ket ar gwir brezhoneg, Ret eo deoc'h skrivañ en ur brezhoneg feur, brezhoneg brezhoneg Le Gonidec. Le Gonidec na, na skrivet ur geriadur gant un doare skritur un tammig un tammig gwellaet, ma peus c'hoant. Hag setu ar paourkaezh paourkaezh Kervarker 'neus skrivet e-barzh skrivet e-barzh Breizh en ur brezhoneg un tammig iskis. Met dastumet dastumet 'neus traoù didennus-kenañ. E ret eo ret eo lenn aux sources du Barzhaz Breizh. Ga zo bet skrivet gant Donatien Laurent hag en deus adkavet karnezioù e Kervarker. Didennus-kenañ. Hein. Hag ba, ba karnezioù kolekt Kervarker e vez kavet kalz a draoù. Da skouer, an dud a gave a lâre ah ya, barzhonegoù war-dro, kanaouennoù war-dro Marzhin zo bet ijinet dre zo bet tennet deus ar deus ar c'hembraeg, n'eo ket gwir? Dastumet dastumet int bet. Yannick Skolan, gwerzh Yannick Skolan zo bet dastumet ga Kervarker. Hag pezh zo pezh zo spontus, ha gerioù kazi memes gerioù zo bet kavet e kembraeg. Ha dastumet int bet ga Kervarker e Breizh, e Breizh don. Neuze, ur gwir dispar oa bet ar Barzhaz Breizh evel-just, goude-se tud all 'neus graet 'neus graet dastumadegoù all en un doare en un doare resisoc'h, en un en un doare giz tud giz tud a skiant, ma peus c'hoant. Met dont er-maez ar Barzhaz Breizh oa un dra, oa ur seurt reveulzi. Ur seurt reveulzi, met goude ar goude ar Barzhaz Breizh e teu mare ar gorvented. Da gentañ ez eus brezel dek ha dek ha tri-ugent, hein, 1870. Goude ar goude ar brezel e ya an emgann e ya an emgann a-enep ar brezhoneg kreñvoc'h ha kreñvoc'h. Bez' eus politikerezh ar Republik. Evit ar wech kentañ ar Republik a bad. Evit ar wech kentañ ez eus muioc'h get get div vloaz pe pe zeir ar Republik. Rejim stabil eo bremañ ar Republik. Hag ar Republik zo evit an dud-se e Bro-C'hall, ar Republik zo ur relijion. N'eo ket an demokratelezh, ur relijion eo. Hag e 1902 erru an aotrou Combe, an aodrin an aotrou Combe hag a zo hag a oa a-enep ar veleien, a-enep ar relijion, a-enep a-enep ar relijion katolik kentoc'h. Hag an aotrou Combe hag a zo a-enep ar brezhoneg evel-just hein, 'neus 'neus sinet 'neus sinet un dekred ha na voe ket int zo in 1902 1902 hein. An iliz n'eo ket rannet eus ar Stad. Ar pezh 'zinifi hag ar veleien, person, person hag all, zo paeet gant ar Stad. Petra petra ziviz an aotrou Combe? Bon, ben ar re a breg a breg e brezhoneg 'ba 'ba o 'ba o farrez ne vo ket paeet ken. Bon, evel-just e vo e vo troc'het ar skoulm e 1905 gant rannadur ar stad hag an iliz. Met Un taol zo bet un taol oa a-enep ar brezhoneg. Ha bez' eus kinnigoù all. An hent-houarn, ar vakañsoù. Petra, perak an hent-houarn peogwir aesoc'h eo da vont ha da zont e bro, deus bro Breizh e Bro-C'hall pe deus Bro-C'hall e bro, e bro Breizh. Peogwir ez eus ar vakañsoù kentañ. Tud eus Pariz a zeu da skouer da skouer e Perroz-Gireg, e war an, war an, war ar mor, da, da dremen ur miz pe zaou, hag ben, gante e vez kaozeet eme galleg. Hag bez eus ar skol. Peogwir bremañ e vez komzet nemet galleg 'ba ar skol. Bon, bez eus evel-just ar simbol, evit ar simbol, ret eo gouzout ha ne oa matrez ket ken apliket d'ar vugale. Ar re hag a vez kavet 'ba mirdi Breizh e Roazhon n'int ket n'int ket gwir. Skrivet 'vez ouzhpenn-se hein. Met bon, ar simbol zo bet. Met non pas kement hag a oa hag a oa bet lâret. Enfin. Hag an iliz hag a zo bet skoet gant an nadur etre an iliz ar Stad hag an dekred Komb, an iliz 'n em zistag deus ar brezhoneg. Ret eo da gent peogwir ar galleg zo yezh zo yezh dazont, ar galleg zo yezh evit mont er-maez deus deus ar maez, mont er-maez deus an deus ar feurm evit mont 'barzh 'barzh skolioù 'ba 'ba ar gêr. Neuze ret eo deskiñ, ret eo deskiñ, ret eo komz galleg. An abad Perrot 'neus 'na displeget an dra-mañ a-wech en oa e oa aet e oa aet da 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 d'ar semi d'ar c'hloerdi gant gant an eontr hag e oa kaojet brezhoneg hag erruet 'ba ar c'hloerdi et maintenant plus question diouzhtu et maintenant plus question de parler breton. Ne oa ket nemet ar galleg. Hag ar frazenn-se a oa lert e galleg. Echu gant ar brezhoneg. Brezhoneg zo yezh ar baourien, brezhoneg zo yezh ar re n'int ket kap de n'int ket kap da gwellaat o stad. Hag evit an tad an abad Perrot e oa kazi un traumatisme. Ha setu perak an abad Perrot n'eus em ganet, n'eus strivet da, da zerc'hel ar brezhoneg ba e, ba e barrezioù. Ha neuze ez eus ur seurt presion ma peus c'hoant a-enep ar brezhoneg. Ha n'eo ket ken ur gudenn a bolitikerezh, n'eo ket ken kudenn an aotrou Komp pe, nou, pe ar Saint-Paul pe n'ouzon ket petra. Ez eus un dra hollek kazi. Hag evit ar brezhoneg, hag ouzhpenn-se, ez eus ar brezel. Petra a c'hoarvez 'ba ar brezel? Tud Breizh zo zeu da vezañ mesket. Bon, da gentañ ez eus rejimanchoù gant Bretoned hag all. Peder eo? Ugent? Oula. Ar re ar Vretoned hag a zo war ar front, e-giz Yann, Yann-Ber Kalor, a-gozh galleg hag ho kamaraded. Neuze, dont 'ra ar brezhoneg da vezañ ur badum. Brezhoneg ar brezhoneg ar Sul a ra tamm-ha-tamm da vann. Petra oa ar brezhoneg ar Sul? Ar brezhoneg ar Sul oa ar brezhoneg-mañ. Brezhoneg ar Sul oa ar brezhoneg a oa komzet gant ar beleg, gant ar re, gant ar re a skrive e brezhoneg. Hein, tud a skrive war ar follennoù distag, tud desket a skrive war ar follennoù distag, a skrive e brezhoneg ar Sul, e brezhoneg hag a oa komprenet gant tud deus Bro-Dreger, gant tud deus Bro-Leon hag tud deus Bro-Kerne hag all. Ha pa oa echu gant ar brezhoneg-mañ ne chome nemet ar pezh 'vez anvet gant Fañch Broudig ar badum. Petra eo ar badum? Ar badum zo ar brezhoneg a zo komzet war ar gêriadenn, war ar parrez hepken. Ur brezhoneg ah, ur brezhoneg brav eo, met n'eo ket tout ar brezhoneg. Hag ouzhpenn-se, Pa vez komzet ar badum, n'eus ket kazi tu kin da gompren ar re all hag a gaoz brezhoneg, deus, deus ur c'hornad all, ar re deus Koloreg n'int ket kap da gompren re deus, deus Kastell-Nez ar Faou pe deus Landelo. Setu ar pezh a c'hoarvez goude ar brezel. Bez' eus brezhonegerien a-vihanik. Kalz a vrezhonegerien a-vihanik zo c'hoazh. Koulskoude, ar brezhoneg a ya da get deus an diabarzh. Ur gudenn all, ur gudenn hollek eo. Hag goude ar brezel e teuont traoù nevez, e teu da, e teu da gentañ, teu da gentañ ur gazetenn, enfin muioc'h eget ur gazetenn, hag a zo Gwalarn e anv. Bon, Goudran, Gwalarn, Faskourien hag all hag all. Bon, ne meskomp ket, ne meskomp ket an traoù. Ur paotr giz Jakez Riou hag a zo marv a-raok ar brezel n'hell ket bezañ bezañ anvet collaborateur da skouer. Hein. N'eo ket sirius. Hein. Hag ar pezh 'vez lâret gant ar re-se, Gwalarn est une expérience. Il s'agit de savoir s'il existe en Bretagne un public assez instruit du breton pour pouvoir comprendre la langue littéraire aussi distante du langage du paysan breton que la langue de Monsieur France, Anatole France, l'est de celle du paysan français. Ha mar gudenn, n'ankouait ket ar marse ez eus kazi c'hoazh ur milion a dud hag a gomz brezhoneg, hag a zo brezhonegerien a-vihanik. Komz a ran brezhoneg, met peseurt brezhoneg? Met evel-just, Gwalarn zo Gwalarn n'eus n'am n'eus n'am lâret ma peus c'hoant n'eus n'am distrujet war brezel. Peogwir ar re-se n'oint ket tout faskourien pe pe nazi met ar re-se ba ba ho penn en em lâre ha giz giz an Iwerzhonidi noazh n'em lâr en em lâr e e-pad ar brezel kentañ kudenn Bro-Frañs zo chañs Breizh. Ah, evite e oa se. N'eo ket ar gwir gete, met setu ar pezh o deus soñjet, setu ar pezh o deus prederiet. Skouer, skouer e Bro-Iwerzhon n'a ket, n'a ket ken pell, benn fin. Bon, mais traoù zo c'hoazh da, da zioloiñ war-dro an dachenn-mañ. Hein. Met evit, bon, kalz a draoù all a zlefe bezañ lâret, krouidigezh Diwan, kalz goude, kalz goude ar brezel, perak kalz goude ar brezel, peogwir ar brezel n'eus n'eus lakaet muioc'h a vezh a vez war ar vrezhonegerien, war ar re a zifenne ar brezhoneg, ar brezhoneg ha sevenadur Breizh. Hag ar V zo un dra a-bouez e Breizh. Hein. Giz-oarit. Hag krouidigezh Diwan, e bloavezioù 70, hag evit echuiñ, bez' eus ur gudenn benn fin. Nin zo holl amañ, nin zo gwitibunan a-du evit evit difenn ar brezhoneg. Ya, met peseurt brezhoneg? Eh, peseurt brezhoneg? Nin zo amañ e Pariz. Peseurt brezhoneg e komzan? Brezhoneg Baudreger? E skol Iwan Pariz e vez kavet brezhoneg Baudreger ivez un tamm deus Bro-Gerne ivez. Ya. Restachoù a zo memes tra. Ya, restachoù zo, met... Traoù zo disheñvel e Breizh. Ouais. Ya, traoù zo disheñvel. Sañset e vez kelennet brezhoneg ar vro. Sañset e vez kelennet brezhoneg ar vro, met, met peseurt yezh vez komzet war France 3, war vro. Ah ya. Hein. Roazhoneg. Eh. Non, c'est pas war an taol-lagad e vez kojet mod Bro-Leon dre vras, quoi. Quand même. Ya, ouais. Fausse, quoi. Ya, ya. Peogwir mod Bro-Leon zo aesoc'h, Ya. pas, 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 ya. Mod, mod Bro-Leon, met ur bro, mod Bro-Leon, met n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket distaget ken goustadik, ken foulz hag e Bro-Leon. Ya. Peogwir pa ma peus komzet tud deus Bro-Leon o komz an douset, hein. Hein, neuze, peseurt brezhoneg e komzomp? Klask em eus amañ de, de kaozeal en un doare, en ur seurt brezhoneg ar sul ma peus c'hoant. Hein, peogwir ar brezhoneg ar sul zo bet. Kaozeal ur brezhoneg un tamm lennegel. N'eo ket, n'eo ket un dra enep ar brezhoneg, n'eo ket un dra... Echuet dija Quasi, bon, amzer zo. Amzer zo. Div vutun bon. Goulennoù, piv neus traoù da lâr? Gwell ran kalz a dud hag hag o defe c'hoant lâr un dra... piv neus c'hoant da lâr un dra bennak? Klevet 'peus? Piv neus c'hoant piv neus c'hoant da lârout un dra, un dra bennak? E lâr, piv neus c'hoant da lâr un dra bennak?